Получит ли Украина миллиард долларов от МВФ в конечном итоге, зависит от парламента, точнее от того, как проголосуют за согласованный меморандум народные депутаты. Произойдет это уже в ближайшие недели, ведь в конце марта Совет директоров фонда должен принять решение, выделять ли Киеву очередной транш. И вот что об этом думают политологи. Там достаточно такий цікавий вислів обігу сільськогосподарської землі. Як це буде виглядати у Верховній Раді, я думаю, ну, не важко передбачити. Навколо цих двох питань, і пенсійного питання, і питання землі, політичні сили будуть ламати список, якщо закони, які будуть прийматися, будуть передбачати там продаж землі, якщо закони будуть передбачати там підвищення пенсійного віку, тоді, безумовно, можна говорити про те, що вірогідність голосування дуже невелика. Ну, якщо проголосують, то з боєм, воєм, піаром, антипіаром, оскільки жорсткі умови. Деньги-то небольшие, но условия жесткие. Конечно, деньги нужны сегодня Украине, особенно на фоне блокады, падения ВВП. Могут не проголосовать тоже, я не исключаю такого возможности. Земля – это сакральная вещь. Она даже такая уже ритуально сакральная вещь для украинцев. Поэтому мало кто рискнет вот так вот открыто голосовать за вот такого рода законопроекты, которые предполагают там продажу сельскохозяйственных земель.